sin amháin. Ná aon rí amháin. Ná aon tír amháin. Is ón gcine amháin a shíolraigh muid, ach tá sliocht dár sleachta scaipthe ar fud sheacht ilchríocha na cruinne. Tá stair ag baint linn cinnte tá, ach ní léifear in aon leabhar é. Lig muid go síbheantaí eile ár n-eachtraí a bhreacadh ar peann, eachtraí maorgacha gaisciúla ab ea iad go deimhin. Ach is insa reilig atá ár stair scríofa, agus ní i múrleabhra. Ba é seo ré na n-aistíní mór. Is iomaí uair a chaith muid sínte go lúcháireach agus muid faoi ghneas ag ár samhlaíocht. D'fheicfeadh muid na íomhánna san intinn ag breathnú ar céard a bhí ite nó ólta againn. Nach an peaca nár chuimhnigh muid ar na trí cinn eile? 3,000 bliain ó shin, is beag a bhí idir bliain amháin agus bliain eile. Níor chaith muid an t-am ag faire ar an gclog ná ar an bhféilire. Cén fáth go raibh muid uimhreacha orthu agus iad á chur ina línte cosúil le saighdiúirí? An bhfuil an uair sin bhí sé ina cheapadh, gan tús, gan deireadh. Cheap muid go raibh ag éirí go breá linn, ag crochadh agus ag aistriú clocha. Ach is ag cur cosc ar fáil an léinn a bhí muid, go dtí uaidh, go dtí uaidh leis na hamháiseach. Na céadta bliain ina dhiaidh, nuair a chuaigh muid i meigilitigh, bhí dearmad againn anois seo. Dearmad fós againn anois seo. Agus dearmad fós. á dhéanamh seo. Ach ba muid na chéad Cheiltigh. Bhí ceart an fhírinne agus nach muid a chuir amach cé chuige iarraidh le hancail sna cathracha. Ah, gamhna iontach a bhí ionainn. Go deimhin ní raibh ár sárú le fáil. Scaip muid trasna na hEorpa ó lámh Machairí na Gearmáine tríd an Áis, an Eilvéis, síos an Ind, an Phortaingéil, an Fhrainc, an Spáinn, Sasana, Albain agus Éirinn. Bhí ceart an fhírinne Ah, bhí muid fíochmhar agus cándána. Sin é sin sin a thaobh an bhaile clé. Bhí muid chomh fíochmhar agus chomh cándána sin gur ionsaigh muid agus go ndearna muid creach ar Impireacht na Róimhe. Ní mar gheall go raibh orainn é a dhéanamh, ach mar gheall go raibh muid in ann é a dhéanamh. Mar thoradh air sin, mharaigh siad agus rinne siad slad ar na mílte greim ar sheasadar an Fhrainc agus an Spáinn. Is beag a shíl muid go dtí go mbeadh an anáil fúthu ar feasta. As na Ceiltigh fad a mhair sé Vercingetorix an chéad fhear. Bhí an seachtú mac agus 30 liom. Ah, muise sé bhí tochailte. Rith sé scrios ar na Rómhánaigh nó gur ghabh siad agus gur mharaigh siad ar deireadh. Scaip muid trasna na hEorpa ag iarraidh éalú uaidh fhórsa na uaisle. Scoilt muid inár dtreabhanna agus ár gcinniúint féin amach fúinn. Thug muid aghaidh siar ó thuaidh agus ó dheas. Bhí focal ag na Gréagaigh orainn, na Celtae, focal a chiallaíonn dream faoi cheilt. An leadránach é an cleas ainm ar dhaoine. Cheap siad go raibh muid barbarach agus míshibhialta. Á, ceart go leor, is minic a chuaigh muid i mbun troda agus muid chomh nochtaithe. Ach sin mar gheall nach raibh náire orainn. Ach ní mar a shíltear a bhítear. Bhfuil an obair seo míshibhialta? Fad agus bhí Ceiltigh na Meirge ag déanamh a mbealach isteach sa mBreatain lena dteanga agus lena gcultúr, scaip muid trasna na hEorpa agus rinne roinnt treibheanna aghaidh ar thalamh na hÉireann. D'fhéadfadh muid a bheith cinnte de rud amháin, nach leagfadh na Rómánaigh cois ann. B'iadsan a thug Hibernia ar an tír, áit a dúirt siad a raibh sé ina gíle i gcónaí ann. Ach ní dream iad na Ceiltigh iad siúd. Bhí muid seasta ar an iomaíocht lena chéile. Ní amháin sin, ach d'ionsaigh muid a chéile. Nach aisteach é seo anois? Ní amháin gur scoilt muid, ach scoilt muid ina ndá ghrúpa éagsúil, na P-Cheiltigh agus na Q-Cheiltigh, lenár dteanga féin agus ár stíleanna féin. Agus mar is eol daoibh, le scoilt, titeann achrainn agus círéib amach. Rinne muid scagadh ar an gcúrsa. Rinne Ceiltigh na hÉireann ionsaí ar Cheiltigh na Breataine Bige agus thug siad Pádraig anseo mar sclábhaí. Mar thoradh ar obair Phádraig, d'iompaigh Éirinn ina tír Chríostaí agus cothú na hionaid naofacha agus scoláireachta is iontaí sa Eoraip. Sa mbliain 1689, seoladh 75,000 de mo chuid gaolta amach mar sclábhaí go dtí an Domhan Thiar. Bhí muid ar capaill de chineál eile anois agus muid ag imeacht linn ar chaiple bána na farraige mór. Ach ní le fonn a thiocfadh muid mar sclábhaí sna tíre seo. Anois bhí muid ar ár ndeoraithe. Ach is dream iad na Ceiltigh a thug cleachtadh agus a shocraigh pé áit a ndeachaigh siad. Ach níor aontaigh muid riamh in aon náisiún amháin. Ach bhí solas ár gcine glas agus spleodrach. Ní solas, ach soilse. Nach éacht é sin? Á, a bhfeicfidh sibh, b'in é mo cháca. Á, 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 nach aoibhinn. Ha! Á, ní bheidh mé in ann sin, ní bheidh mé in ann. Á, stop! Zilekí mór inniu. Á, bhuel, sa gcaithfidh, caithfidh sin a théid amach. Meas tú an mbeidh mé in ann? Ná go n-iarrainn an tonnáil de réir mar a bhí na mílte. Deir sé cúnamh dom. Á, maith sibh. Léigh agus muid 1, 2, 3. All creatures of our God and King. Lift up your voice and with us sing. Thou golden sun with burning beam, Thou pale moon. with softer gleam. You bet.